Veda Ega Pratama memiliki kenangan yang sangat spesial di Mugello. Tahun lalu, pembalap Honda tim Asia ini memenangkan race 1 dan race 2 di Red Bull Rookies Cup. Tahun lalu Veda masih berkompetisi di Red Bull Rookies Cup, sekaligus menjadi runner-up klasemen akhir dan khususnya dia memenangkan race di seri Mugello ini loh. Yang mana Veda sudah pasti paham betul bagaimana layoutnya, tikungannya dan titik-titik pengereman di sirkuit ini. Apakah dengan hasil manis tahun lalu, Veda mampu mengulang hal yang sama di seri Mugello Moto3 tahun ini?